C'est au pied de ta croix que je trouve le Rien que la vérité. Ma ye be dzi be agbe ma ye be dzi be ne nɔ mía. L'émission qui vivifie et sauve vos âmes pour Dieu. Blotti dans tes bras. Suivez désormais votre émission Rien que la vérité avec votre servante, l'évangéliste Virginie Sewonou, tous les mercredis de 22h à 22h30 sur la RTDS. Bienvenue donc à ce rendez-vous de rencontre exceptionnelle avec le Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Ŋdakpe na Mawu Fofo. Rendons grâce au Père Egaɖe Dieu, mɔ le zã me be míase yeƒe gbe qui a encore permis cette nuit d'écouter sa voix to yeƒe nya me. À travers sa parole. Eye míexɔ se be tanya ye dzi mí lea. Et nous croyons que le thème sur lequel nous sommes, Eye nye nuwuwu nyagblɔɖiawo kple eƒe dzesiwo. C'est les prophéties des derniers temps et leurs signes. Eye nusrɔ̃lawo te ɖe Yesu Kristo ŋuti. Et les disciples se sont approchés du Seigneur Jésus-Christ. Le Mateo ƒe agbalẽ ta 29 tso kpukpui gbã mi xlẽ nu tso va se ɖe 40. Oui, dans Matthieu 24, nous avions lu du verset 1 à 14. Wobiɔe bena Ils lui ont demandé ne fiɔ yewo Mawu xɔtutu ƒe nɔnɔme. De leur montrer comment bâtir ou bien construire le temple de Dieu. Vɔ Yesu Kristo gblẽ Mawu xɔ la ɖi. Oh, mais Jésus a abandonné le temple. Eye be dzo le ɖo eŋuti na wo bena Et il leur répond nu yawo keke wole kpɔa que tout ce qu'ils voient, be womagblẽ kpe ɖe kpe dzi o matutu ɖeke aƒu anyi o. Qu'on ne laissera aucune pierre sur l'autre qui ne sera renversée. Kpukpui gbã va se ɖe ame evea. Le verset 1 à 2. Ye míekpɔ be Mawu xɔ ya egbea le gbɔgbɔmea enye míame yiwo me ye Mawu nɔna. Oui, aujourd'hui, le temple de Dieu, c'est nous. Hein, spirituellement, le temple de Dieu, c'est nous en qui demeure Dieu. Eye míekpɔ Korintotɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ame etɔ̃a. Et quand nous lisons dans 1 Corinthiens, le Egbe ne chapitre mi tso 3, kpukpui 60 va 90 bena ceci, il nous l'a dit à partir du verset 16 à 17 que, bena míawoe nye Mawu be xɔ que nous sommes le temple de Dieu eye Mawu ƒe gbɔgbɔ nɔna mía me. Et que l'Esprit de Dieu demeure en nous. Ta ame ɖe kpekpe ke na gblẽ Mawu be xɔ ma ele be woagblẽ. Et donc, quiconque détruit ce temple de Dieu, il va falloir qu'on le détruise. Ebe wola ɖo agblẽ xɔ ma tsã. On dit ce temple-là aussi doit être détruit. Ta míekpɔ be Yesu Kristo le ɖo eŋuti ne be nusrɔ̃lawo Et donc, on a constaté que Jésus a répondu à ses disciples be exɔ ɖe kpekpe que toute maison ye ne nye amegbetɔ qui est l'homme, ƒe nuwɔwɔ qui est de la main de l'homme, vɔ ye metso Mawu gbɔ ɖa woɖo la gblẽ le ŋkeke yawo dzi. Mais qui ne vient pas de la part de Dieu, on doit pouvoir détruire ces maisons-là en ces jours. Hafi va kpɔ ŋutilãme be gbedoxɔwo gbɔ. Avant de prêter attention au temple physique bien charnel. Ŋutilãme be gbedoxɔwo le. Il y a des temples charnels. Ne míkpɔ dɔwɔƒe agbalẽ tame 90 tso kpukpui 29. Quand nous lisons dans Actes des Apôtres, le chapitre 17, le verset 24, wogblɔ na mi be Mawu ye ne wɔ xexea me wɔ nuwo katã le me wɔ dziƒo kple anyigba menɔa nu yi wotsɔ amewo be asi wɔ la nye xɔa menɔna eme o. Il nous est dit dans ce passage que Dieu, créateur de toutes choses, du ciel et de la terre, ne demeure pas dans les temples construits de la main de l'homme. Ta míekpɔ be exɔ yi wotu egbea gãgã hafi míawo hã mítrɔ zu Mawu be xɔ le gbɔgbɔ me eye mi va nana anyi ɖe woa me vɔ menyi be Mawu ye ne wɔ dziƒo kple anyigba yi o la Yesu Kristo le ɖo eŋuti na wo be exɔ ame eve ma keke wodza gli wo ke womedza gblẽ ɖekpe ɖi o. Mais nous qui sommes le temple spirituel de Dieu et les temples physiques ou charnels construits aujourd'hui un peu partout dans lesquels on se retrouve, il est dit que tant que cela ne vient pas de la part de Dieu, et le temple physique ou charnel, et le temple qui paraît spirituel, qui ne vient pas de Dieu, bien qui n'est pas en relation de Dieu, avec Dieu plutôt, ces temples-là seront détruits en ces jours. Ebe woagli kpe mawo. Il dit, ces pierres seront renversées. Labe ekpe hafi no se tu xɔa wotsoe hafi va le ɖoe kekekeke abe yi dzi se ŋu vɔ Yesu be yedza va gli wo eɖe fiɔ bena eƒe yiwo míawo hã mi dze mɔ nɛ le yɔe be nyikɔ enunya yiwo keke mi za va ɖo teƒe yawo ŋkeke yawo dzia nuwuwu ŋkeke wodza tɔtɔ wo kɔ ɖi kekeŋ. Oui, il est dit que ces temples seront renversés. Ces temples, avant de pouvoir les construire, on a eu à utiliser des pierres qui sont construites et on a posé les pierres l'une sur l'autre jusqu'à ce qu'on obtienne quoi, le temple. De la même façon, toute sagesse ou intelligence que nous aussi nous avons eu à mettre en œuvre jusqu'à ce qu'on arrive au point où nous sommes aujourd'hui dans notre adoration, toutes ces choses seront renversées devant Dieu. Eye ŋuti le Luka ƒe agbalẽ ta 96 tso kpukpui 45 va 46 eye be ɖo gbedoxɔ mea wobe asi yiwo keke woɖo enu yiwo ƒomevi sa wo lea Yesu Kristo ɖe amewo dogo kekekeke ye be nyawo. Be yetɔ ba ƒemea be gbedoɖaƒe ye ba nye. Voilà pourquoi dans Luc 19, le verset 45 à 46, on peut constater là-bas que Jésus-Christ, rentrant dans le temple, il a chassé tous ceux qui sont là en train de vendre. Ils sont là en train de vendre et ils font leur étalage. Jésus-Christ les a mis dehors, tous dehors, et que tous ceux qui sont là, il leur informe que la maison de son père est une maison de prière et non pour le caverne des voleurs. Nu ka ŋuti Yesu Kristo dzi be yeana woanya nu yawo ɖo? Pourquoi Jésus veut leur donner ces informations-là? Egbemea exɔ gãwo kple nu yiwo keke klẽna le ŋkume anyina nu edona dzidzɔ na amegbetɔwo. Et aujourd'hui, les grands bâtiments, avec tout ce qui brille devant les yeux, réjouit le cœur des hommes. Ta ya nye bena amewo la va nɔ eme gake vɔ menye ye be nyikɔwo dza nɔ yɔ wola ɖo asi vovovowo si leke mi le kpɔe le egbe ƒe ŋkekewo me nene. Et il sait bien que les gens y seront, mais ce n'est pas son nom qui seront invoqués, mais ils feront leur étalage, leur commerce là, tel qu'on le constate aujourd'hui. Enuƒlelawo la va. Les clients seront là, Enusalawoe nye mía kplɔlawo. Les vendeurs sont nous les pasteurs. Enuƒlelawoe nye ame yiwo yɔ mi nɔna be wone va gbea ŋkunu gã ɖe dzi adzɔ egbe ŋutɔ mi gbadza ana vi ana srɔ̃ ana visa enuƒlelawoe mɔwoe nye subɔlawo va nana anyi. Oui, les clients sont ceux que nous faisons appel chaque fois qu'aujourd'hui nous ferons beaucoup de miracles. Nous aurons à donner de conjoints, des enfants, de visas et que ces gens viennent. Ce sont les membres de l'église qui viennent pour ces appels-là, qui sont les clients. Eye wɔe bena Ce qui fait que, mi enuƒlela mɔ mi va nana anyi ɖe nene ƒe be xɔwo me. Et que ces clients, nous les clients, on se retrouve dans ces temples. Ta nu va le gli xɔawoe gbea. Et donc quand ces temples sont renversés en ces jours, enu geɖewo dza nɔ dzɔ. Beaucoup de choses vont se produire. Ta ame ɖe kpe ŋgbaxɔse be no gli ne xɔwo le gbã enu le dzɔ eye enu veviwo le dzɔ mianɔ gblɔ be o na ame ya kua la yi dziƒo ame ya ma woe xɔe enu ka dzi gbe ye yi nuƒlegbe eye ne ku ya nɔ dziƒo nyikɔ yɔ ma ao womeɖo Mawu subɔsubɔ na enuƒleƒle nusasa hena ne dziƒo. Et aujourd'hui, si Dieu commence par écrouler ces choses, ces temples-là, et que par malheur, quelqu'un subit la mort devant ces situations, ces écroulements, et on va se dire, mais cette personne qui est décédée là ira au ciel, aura à voir la face de Dieu, mais tu es allé chercher quoi là-bas? Tu es allé chercher, tu es client, tu veux acheter les choses et tu veux trouver solution à ce que tu cherches. Et tu as subi la mort là-bas, tu vas dire que tu vas te retrouver avec Dieu un jour. Non, tu es allé chercher ce qui est contre Dieu. Dieu n'a pas demandé de faire des étalages du commerce dans sa maison. Tu es allé chercher, tu es allé acheter des choses. Donc tu as subi la mort, ça n'a rien à voir avec Dieu. Eya ta ku geɖewo mi le ku egbea Mawu le gli nuawo gbɔna eye amegbetɔwo le gblɔ be eyɔ keke le tso Mawu gbɔa enu Mawu be nya le na mi le nya azɔ bena wova be woagbã nu manyomanyo keke le gbedoxɔ me. Oui, aujourd'hui, on subit certaines morts face à certaines situations. Pourquoi? Parce que Dieu est en train d'écrouler les choses, renverser les choses. Et pourquoi? Parce que Dieu veut à ce que tout ce qui est mauvais soit renversé. Donc, si Dieu est en train de renverser ces choses et que par la suite nous subissons la mort, la parole de Dieu nous dit que dans son temple, on ne doit pas faire des étalages, on ne doit pas faire le commerce. Elabe Ezekiel ƒe agbalẽ ta 35 gblɔ na mi tso kpukpui gbã bena ame dzɔdzɔe kuna eye medea dzi gbɔ na ame aɖeke o woɖea Mawu memewo ɖa ke ame aɖeke medzia si be vɔ̃ɖiwɔwɔ nu woɖea ame dzɔdzɔe ɖa le o. Oui, car Ézéchiel, nous croyons bien Ézéchiel 40, 57. Plutôt Ézéchiel 57, Esaïe 57 verset 1. Excusez-nous, Ésaïe 57, le verset 1 nous dit ceci. Ésaïe 50 57, le verset 1, la lecture rapidement nous dit ceci. Le juste périt et nul n'y prend garde. Ame dzɔdzɔe kuna woɖena wo ɖa wole dzɔ ŋkeke yɔ me woanɔ gblɔ bena ɖe o Mawu exɔe Mawu gbɔ be yi ame ke gblɔe na wo. Et le juste périt. Et aujourd'hui, on nous dit quand quelqu'un tombe mort, on dit que cette personne va se retrouver auprès de Dieu plutôt. Qui te dit que cette personne se retrouve wobe auprès de woɖena Dieu? Mawu memewo ɖa. On dit les justes sont ôtés. Amewo menyana be wobe vɔ̃ɖi vɔ̃ɖi wɔn la eta numɔwo le dzɔ ɖo. Les gens ne savent pas que c'est à cause de leur méchanceté que de telles choses se produisent. Yesu Kristo nya. Jésus le Ye sait. be gblɔ ne be nusrɔ̃lawo da ɖi. Il a dit d'avance à ses disciples Be womedza gblẽ ɖe kpe ɖe dzi o matsotso ƒu anyi o. qu'on ne laissera aucune pierre sur l'autre sans être Enya be renversée. amewo la va yɔ ebe nyikɔ ɖe dzrodzro nu. Car les gens vont l'invoquer, invoquer son nom en Amewo la vain. va tu gbedoxɔ gãwo kaka yi ɖe klika be mlɔenu ɖe dzrodzro nu. Car les gens bâtiront des temples, même jusqu'aux extrémités de la terre, juste pour la Amewo la vanité. va ɖɔe anɔ yɔ Mawu nyikɔ ɖe dzrodzro nu. Les gens vont remplir ces temples invoquant Dieu dans la vanité. Eye woaɖo asi geɖewo. Et ils feront beaucoup Abe d'étalages, aleke mi le kpɔe le egbe ƒe nkeke me nene. tel qu'on le constate aujourd'hui. Eyɔ nye dzesi na nuwuwu. Ces choses sont des signes. Eku kpata yɔ keke le ɖe nuwuwu le fia. Ces morts subites sont des signes annonciateurs du Eye dernier temps. luʋɔ le yi ɖe dzome le yi ɖe trɔtrɔ me. Et que les âmes se retrouvent dans la perdition, dans l'étang de feu. Gake ame sia ame le nu manyamanya me. Mais tout le monde est dans l'ignorance. Vɔ nusrɔ̃lawo te ɖe Yesu Kristo ŋuti. Mais les disciples se sont approchés de Be Jésus-Christ. gake me nu yawo la Mais va eme. quand est-ce que ces choses vont se produire? Eye ne nu yawo le me vam Et ɖe. que si ces choses se déroulent, Ye be vava afi ke eba nɔ. alors son avènement se situera où? Eye be nuwuwu ɖe. Et la fin des temps. Ye nyisɔ ye mi to be Yesu ɖo eŋuti na wo tso kpukpui ame etɔ̃a va wo enea. Et la dernière fois, nous avions dit que Jésus leur a répondu du verset 3 à 14. Be wo ne kpɔ nyuie be ame flulɔ la va do. De prendre garde que les séducteurs paraîtront, Be yewoe nye Kristo. disant qu'ils sont le Christ, Anɔ anyi ɖe gbedoxɔ gãwo me. siégeant dans de grands temples, Aɖo kplɔla nyenye be ŋkɔwo. Ayant des grands titres de dirigeants. Ye woanɔ abla amewo le mɔ geɖewo nu. Et ils vont séduire les gens par beaucoup de moyens. E ne wo be amea la flu wa. Si on dit que la personne va te séduire, Etsɔna nu manyomanyo tsɔ wɔna nu nyui na ame ye. et il va transformer les mauvaises choses en de bonnes choses. Ne wo be ame la flu wa. Si on te dit quelqu'un va te Enu tromper, ye menyo la nye ku be nu hã ela si ami nɛ ne woatsɔ nu tsɔe ava gblɔ nɔ be agbe be nu be nyi. Oh, et ce qui peut conduire à la mort, il va essayer de joindre tout ceci pour te le présenter comme quelque chose qui donne la vie. Eye le su mía si egbe. C'est ce que nous avons aujourd'hui. Ame geɖewo be Kristo ye yewo nye. Beaucoup de personnes disent qu'ils sont Christ. Le wo be ŋkunudɔ yewo le gblẽ fia mía. De par leur nombre de miracles qu'ils nous montrent. Le wo be nunya yewo tsɔ le lé mía. De par leur sagesse avec laquelle ils nous prennent en captivité. Le wo be vɔ̃ɖivɔ̃ɖi be dzesi yewo xɔ va be woatsɔ ɖe mía boyoa. De par la marque de méchanceté qu'ils ont reçue pour nous prendre en captivité. Ta mi nɔ anyi ɖe nene be bleble yawo me sesẽ ɖe. Et que nous sommes vautrés dans ces séductions. Ta ena mi nya be dzesiwo nyi. Et il nous a informé que ce sont des signes. Eye ne mi le kpɔ leke nu yawo le yie dzi egbe mea. Et quand nous voyons comment ces choses se déroulent aujourd'hui, Míanye bena. nous allons nous rendre compte que Enu yiwo keke wogblɔ ɖia woawoe le ve me. C'est tout ce qui est dit d'avance qui s'accomplit. Wola nɔ dzi ɖe dzi. Ces choses vont se multiplier. Nenyi bobo ne ɖe ama ɖea. Si on demande de dévoiler quelqu'un une situation, Eyiwo ne le gɔme nɔa wotrɔ fɔna. Oui, les choses qui sont en dessous se relèvent. Nenyi be wobe ne klo nu le woa dzi ne Mawu be dukɔ ne ɖo si dzedzea. Si on veut dévoiler ces choses afin que le peuple de Dieu ait la connaissance de la situation, Ame yi ne dɔ wo ɖa le ŋkeke ya dzi bleble be ŋusẽ ne dɔ wo ɖa etrɔ bla na kpa na wo be ŋukpe ŋgba nɔ mu na wo wo ne trɔ tso wo ne wu amewo tsɔ wu. Oui, quand on veut dévoiler ces situations, la puissance qui les a envoyées, l'esprit de séduction, leur donne la force d'avoir le cran de ne pas avoir honte et il les saigne davantage les reins. Elabe ye be ŋkekewo me mi le ya. Parce que nous vivons ces jours. Ye na bena. Ce qui fait que, Wo be míawo ya. On dit à ce qui nous concerne, Nu ɖeka yi ko le gblɔ na mi le ŋkeke ya mea. La seule chose qu'on nous Abe dit en ces jours, nusrɔ̃lawo nenea. comme les disciples, Wo be ne mi le kpɔ nu ya on wa. dit en voyant ces choses, Míanye bena. nous devons nous rendre compte que Nane dze gɔme gbɔna. quelque chose a commencé. Wo anyigba ʋuʋuwo. On dit les tremblements de terre, Dɔwɔamewo. la famine, Dɔléle vovovowo. de différentes Mi maladies. gblɔ wo gbe be wole dzɔ. Et nous disons ces choses se produisent aujourd'hui. Ne ya dzɔ leke woabe woakpɔ atike ne ne ebu trɔ va na amewo le ku ale gbegbe. Quand une maladie se pointe à l'horizon, on dit on va trouver son remède. Et en cherchant ces remèdes-là, on a une autre maladie qui est encore là. Etsi le dza le tsro amewo, dɔkutu le bi le wu amewo, dɔwɔame na amewo tsɔ wobe viwo le nanam le sasam, enuwo le dzɔ. Mi le kpɔ le míaƒe Les ŋkuwo me. gens trouvent la mort par la pluie des pluies diluviennes. Les gens sont frappés par les rayons solaires. À cause de la famine, les gens livrent leurs enfants. Elabena nuwo enu be nyi woŋlɔ ɖi. Parce que ces choses sont écrites. Ta ame ɖekpe meɖo ŋusẽ la te nɔ te eƒe dɔwɔwɔ. Et donc, personne n'a le pouvoir d'arrêter son action. Ye dɔ yawo le va egbea. Et que ces maladies arrivent aujourd'hui, Womele mɔtawo nu o. on n'arrive pas à les connaître. Ta woyɔna mi be ame yiwo le kpɔɖeŋu me sida, ame yiwo le lé sida, mi va ne míayɔ sida be dɔwo na mi. Et on n'arrive pas à circoncire le pourtour de ces problèmes-là, de ces maladies. Et des fois, on appelle les gens qui sont de sida, venez, on va vous guérir. Enu ye míawɔ ye mi ma lé dɔ ya. Ce que nous devons faire pour ne pas avoir de Womete maladie, le gblɔ ya na mi on o. n'arrive pas à nous les dire. Ame yiwo le nu yiwo le hiã mi va ne míawɔ wo na mi. Ceux qui sont dans ce besoin-là, venez, nous allons vous répondre. Vɔ nu ye míawɔ ye nu mɔwo ma nya mi oa, eya meli wo le gblɔ na mi o. Mais ce que nous devons faire afin qu'on n'ait plus ces besoins, on ne nous le dit pas. Dzesiawoe ma. Voilà les signes. Va ma wɔe na wa. Viens, je vais te le faire. Ye nye nuwuwu be dzesiwo. C'est le signe du dernier temps. Ne míanye bena Afin qu'on sache que anyigba ʋuʋu yawo dɔléle yawo kekea wole ve me wogbadza va me atsɔ wu. Des tremblements de terre, des maladies, ces choses vont se produire et davantage. Ame mi gblɔ be amegbetɔ be nunyɔwo dza nɔ ɖe nuwo ɖe go be ne wotsɔ nɔ wu amewo, wonetsɔ nɔ trɔ amewo. L'intelligence humaine va toujours fabriquer des choses. En telle enseigne, avec ces fabrications-là, on va détruire, nuire les hommes. Eye míekpɔ egbea be nu yawo keke wole dzɔ. Et qu'on constate aujourd'hui que toutes ces choses se produisent. Emi bena anyigba ʋuʋua nu geɖewo ye woɖena to. Nous disons, quand la terre tremble, c'est beaucoup de choses qui se produisent par la suite. Le kpɔɖeŋu me, Par exemple. Portable gbalo ya ke mi le zã. Le portable que nous utilisons tout simplement, Ele wu ame geɖewo. Ça tue beaucoup de personnes. Le tsrɔ̃ amewo ale gbegbe. Ça anéantit beaucoup de personnes. Elabe eɖe aboyo amegbetɔ be amenyenye kple be nunya da ɖi kɔ nubuwo tsɔ le ɖe teƒe na mi. Car tout ceci, le portable ôte la sagesse humaine et la remplace par autre chose. La personnalité même de l'homme est ôtée. Míanɔ kpɔ nu dakawo. On verra des choses abominables. Mía keke mi le zã nu daka mawo. Nous tous utilisons ces mauvaises choses. Amewo la nɔ kpɔ amewo ama ama. Les gens voient la nudité des autres. Kristotɔwo be yewo le kpɔ nu mɔ alɔ mɛ ne woa nɔviwo. Les chrétiens qui se distribuent ces choses. Amewo anɔ kpɔ gbɔdɔdɔ ƒoɖi vɔ̃ɖi nyrakuwo. Et des gens qui visualisent des gens de rapports sexuels abominables, ignobles. Nyɔnu anɔ wo nɔewo gbɔ dɔm, ŋutsu anɔ wo nɔewo gbɔ dɔm abe Sodom kple Gomora ye wotsrɔ̃ nenea. Numɔ nye dzɔtsrɔ̃ be dzesi. Míawo hã mi le nene ƒe be nuwo le mía me ɖom vivi mi menya na o. Et que des femmes qui couchent avec des femmes, des hommes qui couchent avec des hommes, et des signes de Sodome et Gomorre, toutes ces choses de la sodomie qui se produit aujourd'hui, et que toutes ces choses arrivent à regagner nos cœurs petit à petit sans qu'on ne se rende compte. Amewo la nɔ srɔ̃ ɖe le Facebook. Les gens qui se marient par le biais de Facebook Akpɔ ŋutsu. Et trouvent un homme Kɔa aɖe. Et on se marie avec, Adzi vi. Avoir des enfants. Tsrɔtsrɔ̃ kple nuwuwu dzesiawoe mɔ be viwo mi le dzi kɔ ɖi. Ce sont la marque des derniers temps de la destruction. Ce sont des enfants de destruction qu'on se met au monde comme cela. Amegbetɔ alé portable ɖe asi le mɔdzi ade tago kaka ehun la te gblẽa fa. Des gens qui sont concentrés sur leur portable, sur les routes, au point où ils sont renversés par des voitures. Ɖeviwo amlɔ anyi zã me nu makplamankpla woanɔ fu ye portable anɔ vocal kaka hun la ke fa. Des enfants qui refusent d'apprendre et sur leur lit, ils ne font que fouiller leur portable, envoyant des messages vocaux jusqu'à la nuit, jusqu'au petit matin. Woanɔ nu ŋlɔ ɖo ɖa woanɔ pastor nene woanɔ nyɔnu woanɔ amama ɖem ɖo ɖa wo anɔ nu ŋlɔ ɖo ɖa wo woanɔ xɔwo eye numɔ keke le woame wokɔ le na hameviawo. Et même des pasteurs qui se distribuent des messages durant toute la nuit, des femmes qui leur envoient de leur nudité. Et c'est ces choses-là qui gagnent leur cœur. Et c'est avec ces choses qui nourrissent leurs églises. Eye wotsɔ nu yɔ kekeŋ tsɔ ƒo ƒu ɖe gbedoxɔwo me le yɔ be subɔsubɔƒe Yesu be yemagblẽ kpe ɖe kpe dzi yematutu ƒu anyi o. Et ils rassemblent tout ceci dans les temples. Et faisant tout ceci, ils se disent qu'ils sont en train de pratiquer une adoration devant Dieu. Jésus dit qu'il ne laissera aucune pierre sur l'autre. Pastor be kpewo dza tutui. Et on va renverser Prophète be kpewo dza tutui. Des pierres, des pasteurs, Évangéliste be kpewo dza des tutui. Prophètes, des évangélistes, Docteur be kpewo dza tutui. Des pierres, des docteurs seront Apôtre be renversés, kpewo dza tutui. Des apôtres seront renversés. Wobe magblẽ kui ɖeka da ɖi o matutu ƒu On dit, anyi o. on ne laissera l'une sur l'autre sans être renversée. Ŋkekeawoe nye yawo. Nous vivons déjà ces jours. Wobe nye gɔmedzedze. On dit ce n'est que le début, Au le fond, doit me commencement. faire comme Des Dieu. douleurs du commencement. Be nu ɖe kpe ŋutɔŋutɔ dzɔ. Que rien ne s'est produit jusque-là. Edza va sesẽ wu eyawo. La situation va s'empirer que ceci. Ta mi le kpɔ nu yawo keke gbea. Et donc nous voyons toutes ces choses aujourd'hui. Eye Biblia le na mi nya bena. Et la Bible nous informe que aʋatso nyagblɔɖila yawo la va do le kpukpui wuiɖekɛa mea, ne wodo nyateƒetɔa, fluflu yiwo be nuwo le wɔa, elana be anyigba keke la dze woa yome. Oui, le verset 11 nous informe que ces faux prophètes vont paraître et que dans leur séduction, dans leur tromperie, toute la terre va les suivre. Leke woabe amebeblewo le yi edzi ɖo? Comment est-ce que leur séduction continue? Wola lé Biblia ɖe asi abe Mawu nya be nye Biblia. Et ils tiendront en main la Bible, disant ma Bible. Ne be yebe Biblia. Quand il dit ma Bible, Ne be yebe gbɔgbɔ yi ke wodɔn ɖa wotsɔ doea, gbɔgbɔme vana, gbɔgbɔme tsɔna nya ne be gblɔna va. Menye dziƒo kple anyigba wɔla ƒe nya ye be nyi nɔ. Oui, quand il dit ma Bible, d'emblée, c'est l'Esprit qui l'a envoyé en mission qui vient parler à travers lui. Ce n'est donc pas la Bible qui est de Dieu, qui vient du ciel. Ce n'est pas de cela qu'il parle. Yewo gblɔna be nye ŋusẽ Mawu ɖe fiɔ be Mawu be gbɔgbɔ be nye dɔlawo nye be nu ye ne dɔ woabe dɔla kple wobe ŋusẽ woƒona nuku ɖe vɔ menye Mawu ŋusẽ katã tɔ be dɔla kple yeƒe ŋusẽ ŋuti woƒona nuku ɖo. Oui, ils disent ma puissance, mes anges. Quand ils font mention de tout ceci, et cela veut dire qu'ils font mention de la puissance qui les a envoyés avec les anges appropriés, des serviteurs appropriés de cet esprit-là qui les accompagne. Ce n'est pas ni la puissance, ni les anges du Dieu Tout-Puissant qui les a envoyés, non. Elabe be aʋatso kristotɔ kple aʋatso nyagblɔɖila woatsi tre le ŋkeke yawo dzi. Car il est dit que des faux chrétiens et des faux prophètes vont se lever en ces jours. Wobe woawɔ dzesi gãwo. Ils feront de grands prodiges. Mateo ƒe agbalẽ ta 20 tso kpukpui 20 nea, wobe woawɔ dzesi gãwo. Il est dit dans Matthieu 24, le verset 24, qu'ils feront de grands prodiges. Kple ŋkunuwo. Avec des miracles. Ne woate ŋui hã. Si le wobe peut même, woaflu ame tiatiawo. Si le pouvait, il pouvait même séduire les élus. Ame yiwo Mawu tia tso gɔmedzedzea me. Ceux que Dieu a choisis depuis le commencement. Wobe wola te flu wo. Ils pourront même les séduire. Le wobe nyayawo ŋuti. À cause de leurs propos. Wobe dzesiwo. Leurs signes. Enye nu gãwo wɔwɔ egbea. C'est la production de grandes choses aujourd'hui. Wobe ŋkunuwo. Leurs miracles. Ye nye dɔ yiwo be yewo le yɔ anyigba. Ce sont ces genres de guérison qui disent qu'ils accordent à la Eye terre. nye matakli yiwo be wole tso. Ce sont les paralytiques qui relèvent. Be ŋkugbagbãtɔwo le kpɔ nu. Que les aveugles voient. Be tokunɔwo le se nu. Que les sourds entendent. Be ne wotso vidzidɔ na ame ɖea, yewo trɔ nana vidzidɔ bu le ƒodo me na ame. Si un utérus d'une femme est ôté, ils arrivent à donner, remettre un utérus encore à la place. Be vi le nume na yewo, yewo nana. Qui donnent de leur bouche des enfants. Mawu yɔ yeawo be yewo ne yra. Dieu les a appelés juste pour bénir. Ta Mawu be nya be ale gbegbe Mawu lɔ̃ xixi be kɔ ebe tenuvi va be ame ɖe kpe ŋgba se nya ma ba tsɔ de dɔ na mo be nya ma ma na woakpɔ tsi o. Disant que mais on ne doit plus parler du fait que Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique afin que les hommes soient sauvés, qu'on ne doit plus parler de ces choses, que en prêchant cette parole, les gens ne seront plus riches. Wola flu wo. Ils vont te tromper. Biblia na míawo mi nya be xaxa me togbe mi le be nusese me míatɔ ayi ɖe fiaɖuƒea me vɔ o kristotɔ yi ke li egbe be womagblɔ nɛ be ne to xaxa me o, yi ɖe fiaɖuƒe me o, ye wo anɔ se nu ya woanye be wole flu wo. La Bible nous informe, nous les chrétiens, que ce n'est pas beaucoup de tribulations que nous allons atteindre le royaume des cieux. Mais si eux, ils te disent aujourd'hui que pas question de tribulation, pas question de souffrance, il faut que tu te rends compte maintenant qu'ils sont en train de te séduire, de te tromper. Elabena Car ŋusẽ be nyi wo na wo. c'est une puissance qu'on leur a donnée. Be bleblenu ne sẽ. Que la séduction soit encore plus grande. Ye na Tesalonikatɔ ƒe agbalẽ velia eta ame eve kpukpui ame 8 va ame ewoa gblɔ na mi bena. Voilà pourquoi. Ame ya be vava. Voilà pourquoi 2 Thessaloniciens 2, le verset 9 à 10 nous dit que l'apparition de cet homme, Ela ne Santana. ce serait Be ŋusẽ dɔwɔwɔwo ŋkunudɔwo. C'est par les œuvres, les prodiges accordés par Satan. Aʋatso be ŋusẽ kple aʋatso be dzesiwo. Les puissants de séduction avec des signes de séduction. Be ne enu madzɔmadzɔwɔwɔ na sɔgbɔ ɖe dzi. Afin que l'iniquité s'abonde. Kple bleble katã. Et toutes les séductions. Le ame siwo melɔ̃ bena ɖe. Pour ceux qui ne veulent pas, Yewoaxɔ nyateƒe ke ŋu wole tsɔtsrɔ̃m. qui ne veulent pas recevoir la vérité, mais qui périssent. Tsrɔtsrɔviwo nye. Ce sont des enfants de Wola ɖe perdition. mɔ be bleble ya nu na sẽ. Ils vont permettre à ce que cette séduction soit plus grande. Wodɔ bleble ma ɖa le nuwuwu ya. Et cette séduction est envoyée en ces Ye derniers temps. Mawu be ye be vi yiwo ne gbe be yewomaɖo lɔlɔ ne nyateƒe oa. Et Dieu dit que ces enfants qui ne veulent pas avoir l'amour pour la vérité, Yewoalɔ̃ madzɔmadzɔnyenye. Aimer l'iniquité, Wobena bleble ya la lé wo. Ils seront captivés par quoi? Cette séduction. Agblẽ wo le ŋkeke ya dzi. Les détruit en ces jours. Ye kpukpui wuievea na mi nya bena. Et le verset 2 nous informe que Le nu madzɔmadzɔwɔwɔ yawo. Par le fait que cette iniquité va s'accroître, Le nu vɔ̃ yawo ƒe wɔwɔ. Par le fait que ces péchés seront en grand nombre, Ame geɖewo la de megbe. Beaucoup vont se laisser à l'apostasie. Wobe lɔlɔ̃nu la ti. Leur volonté va se refroidir. Elabena. Parce que lɔlɔ̃nu yi ke Mawu tsɔ wɔ wo be woneva subɔ ya edza nɔ te le ŋusẽ dɔwɔwɔ yawo ta. À cause de cette puissance, leur volonté que Dieu leur a accordée afin de pouvoir l'adorer sera refroidie, sera arrêtée. Nu kawoe nye nu madzɔmadzɔ yawo? Quelles sont ces iniquités? Ne míekpɔ Timoto ƒe agbalẽ velia tame tɔ tso kpukpui gbã. Quand nous lisons dans 2 Timothée, le chapitre 3, à partir du verset 1, 2 Timothée, chapitre Ke 3, nya sia bena le ŋkeke mamlɛawo me la, le ɣeyiɣi vɔ̃ la va. Kpukpui vea be elabe ame aɖewo la nye ɖokuilɔ̃lawo, galɔ̃lawo, adegbeƒuƒuƒolawo, dadalawo, busunyagblɔlawo, ame maɖoto dzilawo, ame madakpewo kple ame makɔmakɔwo. Oui, le verset 1 à 2 nous dit ceci. Sache que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles, car les hommes seront égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, hautains, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, irréligieux. Wobe ame yiwo keke míava kpɔ le nuwuwu ŋkekea. Ces gens de personnes, Enu nous allons voir madzɔmadzɔ yawo mi le kpɔe gbea. Ces iniquités que nous Woawoe voyons ɖo aujourd'hui, anyigba ɖɔ gbedoxɔwo. c'est ces choses qui remplissent la terre et les gens qui aiment Teƒe l'amour, kɔkɔnɔlawo. Qui ont l'amour de l'argent, Mi va ne miakpɔ ga. Qui sont des hautains, des gens qui vous disent que Mi venez, ame vous allez yiwo avoir le de l'argent. ayaɖuma mi va. Vous qui souffrez, O venez. miabe luʋɔ la trɔ le ŋkeke yawo dzi. Nos âmes vont périr en ces Ne jours. ɖe míagatɔ míanɔ te be míabe gawo ne vɔ ne wo ne yɔ mi be míava kpɔ ga míame yiwo le aya ɖu mi ne va xɔ kesinɔnua mi la trɔ Si mi le nous qui ŋkekeawo me. Avons de l'argent, on va attendre à ce que notre argent finisse avant qu'on ne vienne, ou que nous, les pauvres, qu'on vienne à leur appel, alors nous allons périr en ces jours. Ɖokuilɔ̃lawo. Ceux qui sont Menye égoïstes, Mawu gbadza lɔ̃. Ils n'ont plus l'amour pour Dieu. Woalɔ̃ wo ɖokui kple wobe dzidziwo nu ye na de ne wo blibo manye Mawu tɔ wa ye ko la nɔ dzi wotɔ ɖuɖu egbetɔ. Oui, ils sont égoïstes, satisfaits qu'eux-mêmes, rien pour l'avantage de Dieu. Ce qui va leur profiter seulement aujourd'hui. Adegbeƒuƒuƒo la. Nu ye mi ma te wɔ mi be mi le wɔe. C'est fanfaron. Et on se vante pour rien. Ce qu'on n'arrive pas à faire, on dit que c'est ce que nous faisons. Ŋkeke adre gbe la na dzi vi na fɔ fu. Le septième jour déjà, tu Ŋgba nye Mawu be game. Vas tomber grosse, tu auras la grossesse. Ce n'est plus le temps de Dieu. Ma ɖe wo le me. Mais je vais t'en délivrer. Ma wɔ na nyo. Je vais faire que tu seras Ŋgba bien. Nye Yesu le yeƒe game. Ce n'est plus Jésus en son temps. Ma na wo srɔ̃. Je te donnerai un conjoint, une Ŋgba nye conjointe. Yesu le eƒe Ce game. n'est plus Jésus en son temps. Vɔ wobe nu yiwo kekeawo wɔe le nua ƒe game wotsɔ wo na wo le ɖe wo le dzi viwo gake tɔɖɔɖɔ va lé amewo. Mais il a dit que ceci est fait au temps de Noé. Et ils donnaient leurs enfants en mariage. Ils faisaient tout ceci, mais ils étaient emportés par l'inondation, le déluge. Enu madzɔmadzɔwɔwɔwoe nye ya. Ces choses sont des iniquités. Va ne Viens. Ne ɖe fu kaka nu tsi kɔtsa ma wɔ vidzi la. Après plusieurs avortements, je vais t'aider à avoir des enfants. Ne ɖi tsia kaka wɔ nu vɔ wɔ ahasi ne so nyui ɖa va bɔbɔ na anyi gbe va kpo ma di ŋutsu nɔ mia ɖe srɔ̃. Oui, après avoir scié le monde par l'adultère, avec l'adultère, il vient te reposer auprès de moi. Je vais te trouver un homme à te marier. Srɔ̃ɖeƒewo mele gbã nenema ke kpatsa mi ɖoa. Et de la même façon, Esrɔ̃ɖeɖewoe nye ma. Ces foyers se détruisent derrière nous. Ce sont des Luʋɔwo ɖe mariages dzi ka ye be dza yi. Où ira ton âme? Ewɔe be ne mi va nɔ anyi ɖe gbedoxɔ megbe mi ɖo asiwo ta woabe mi ne ƒle amikutiwo ne miaɖe srɔ̃ ne miadzi vi vɔ nu vɔ yiwo wɔm mi lea mi be mi ma ʋu wo me ne miakpɔ agbe. C'est ce qui fait qu'aujourd'hui, dans le temple, on ne fait que des étalages, des produits, des marchandises. On nous demande d'acheter de l'eau, de l'huile, et pour qu'on puisse se marier. Mais on ne veut pas confesser nos péchés, les abandonner. Busu nyawo ɖeɖe kpo gblɔm mi le. Ce sont des blasphèmes qui sortent que de nos bouches. Busu nyawo. Des blasphèmes. Ɖe na amewo ne de megbe. Afin que les gens rétrogradent. Nunyɔnuwo ƒe nya. Des choses abominables. Dada. L'orgueil. Ɖokuidodo ɖe dzi glodzo. Être hautain, arrogant. Nyɔnuwo fɔ kple. S'amasser des femmes. Ahasiwɔwɔwo. L'adultère. Ahagãwo nunu. Être ivrogne. Edugãwo me yiyi. Chercher à voyager dans de grands pays. Teƒe gãwo didi. Chercher à occuper des grandes places. Nukunu gãwo wɔwɔ. Produire des grands miracles. Wobe dzesiwo nye le ŋkeke ya. Ce sont des signes en ces Ame jours. yiwo keke me nu yawo ɖoa zi ɖoa dzesiwo nye. Tous ceux qui sont remplis de ces choses, ce ne sont que des signes. Woagli mi ete le asaŋu dzi wo la gli wo Tu la peux être sur l'état, tu seras renversé, tu vas Ete tomber. xɔ Togo du ya keke be nye tɔwo. Mawu la tsrɔ̃ o. Tu peux posséder ce Togo pour toi seul, Dieu va te détruire. Nakpɔ tsi abe dzo nene ye la fia Tu o. verras de l'eau comme du feu qui va te consumer. Ta nuwuwu ŋkekeawoe ya. Donc nous vivons les derniers temps. Aƒetɔ ne yra mi. Que le Seigneur nous Ŋkeke bénisse. nyi gbe alea. 8 jours après, Míagado go le nukpɔmɔa rendez-vous dzi. sur cette chaîne de télévision. Notre émission Rien que la vérité, présentée par l'Église La Main Puissante de Dieu avec votre servante, l'évangéliste Sewono Virginie. Retrouvez ces enseignements sur le site web www.églisempd.org. Téléphone 90 95 11 94 98 22 53 21. C'est vous, les bénis de Dieu. À la prochaine.